Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Pô Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ƀing ta hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Tơlơi mơak klă tui Yôhan 12, mơ̆ng glông 20 truh pơ 33. Amăng ƀing gơñu hmâo ha čô čô hlăt, hrơi kơkuh đaŏ hrơi hơtua yom prŏng. Ƀing đe nao pơ Philip, ană plơi Betsaida, čar Galilê, rơkâo ñu tui anai: Ơ Khua, gơmơi kiăng ƀuh Yêsu. Philip laĭ kơ Andrê, laih anŭn Andrê hăng Philip nao laĭ kơ Yêsu. Yêsu laĭ kơ gơñu: Truh mông pơư pang kơ Pô Ană Mơnuih laih. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, plă pơjeh pơdai lĕ amăng lŏn ƀu djai ôh, gơ̆ dŏ hơjăn gơ̆. Samơ̆ tơdah gơ̆ djai, hơnŭn gơ̆ đuaĭ đĭ pô lu. Hlơi khăp kơ tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Hlơi areh kơ tơlơi hơdip ñu pô ƀơi lŏn tơnah anai, amra djă pioh gơ̆ kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi ngă na Kâo, tui bĕ Kâo, pơpă Kâo dŏ, ding kơna Kâo amra dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Plă hlơi ngă na Kâo, amra Kâo amra pơpŭ brơi kơ gơñu. Tŭ ta anai, bơngăt jua Kâo bơngot bơngañ biă mă. Hơgĕt Kâo amra laĭ: Ơ Ama, pơtlaih bĕ Kâo mơ̆ng mông anai. Samơ̆ yua anŭn yơh Kâo mơ̆ truh laih pơ mông anai. Ơ Ama, pơư pang bĕ kơ anăn Ih. Lơm anŭn hmâo hiăp brơi mơ̆ng kơklông: Kâo pơư pang laih kơ anăn Kâo, hăng Kâo amra pơư pang dơ̆ng. Khul mơnuih dŏ ƀơi anŭn hmư̆ laih, gơñu laĭ: Jua grŏm. Ƀing pơkŏn laĭ: Sa čô yang hiam pơhiăp laih tôm ñu. Yêsu laĭ glaĭ: Hiăp anŭn rai ƀu djơ̆ yua kơ Kâo ôh, samơ̆ yua kơ gih. Ră anai jing kŏn kơđi kơ lŏn tơnah yơh. Ră anai amra pơđuaĭ khua lŏn tơnah anai pơ gah rơngiao. Hăng Kâo lĕ yŏng đĭ Kâo mơ̆ng lŏn, Kâo amra tui abih tih kơ Kâo. Yêsu laĭ anŭn kiăng kơ pơthâo hiư̆m Ñu amra djai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ƀing ta hơdip amăng bơyan 40 hrơi. Hrơi Khua anai, hrơi Khua tal pơrơma bơyan 40 hrơi. Tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan čih anai: Sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, plă pơjeh pơdai lĕ mơ̆ng lŏn ƀu djai ôh, gơ̆ dŏ hơjăn gơ̆. Samơ̆ tơdah gơ̆ djai, hơnŭn gơ̆ đuaĭ đĭ pô lu. Hlơi khăp kơ tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Hlơi areh kơ tơlơi hơdip ñu pô ƀơi lŏn tơnah anai, amra djă pioh gơ̆ kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă tui Matthêô 12 mơ̆ng glông 24 truh pơ 25. Jơlan pơtrŭt pơsur pơrơngiă hĭ Yêsu Khua. Yêsu Khua hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, Ñu pơpŭ pơrơđah jơlan pơtlaih kơ mơnuih mơnam, găn tơlơi tơnap mŭt amăng ư ang ƀơi kơklông. Pô mơyang Phaolô amăng hră mơit kơ ƀing Kristô Philip laĭ tui anai: Ñu amăng kơnuih Khua Yang Adai, samơ̆ Ñu ƀu mĭn ôh djă pơkŏng kiăng kơ tŭm tơnah hăng Khua Yang Adai, biă dah Ñu pơsŏ lui Ñu pô, tŭ tŭ hrup sa čô hlŭn jing hrup hăng mơnuih, pơpŭ amăng sa čô mơnuih. Ƀing ta pơđŏk amăng tơlơi mơak klă, hră mơit kơ ƀing Kôrintô Philip 2 mơ̆ng glông 6 truh pơ 7. Ñu kah hăng pơjeh pơdai lê̆ amăng lŏn. Hơgŏm mơyang añ kơ tơnap, Ñu pơtrŭn Ñu pô jing luă gŭ truh pơ djai hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Ta hră Philip 2 mơ̆ng glông 9. Ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal, kah hăng pơjeh pơdai hĭ amăng lŏn. Hơgŏm mơyang hơdip glaĭ, yua anŭn Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng kơ Ñu, hăng brơi kơ Ñu hmâo anăn rơgao hloh kơ djŏp anăn. Đah mơ̆ ƀơi anăp anăn Yêsu, djŏp tơŭt amra dŏ ƀơi adai, ƀơi lŏn hăng gah hrup lŏn djŏp mơnuih. Čơlah amra pơhaih Yêsu Khua yơh Khua, kiăng kơ pơư pơang kơ Khua Yang Adai Pô Ama. Hră Philip 2 mơ̆ng glông 9 truh pơ 11. Yêsu Khua hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai kah hăng pơjeh pơdai hĭ amăng lŏn, kiăng kơ jing pơdai hăng pô truh lu pơkŏn. Jơlan pơtrŭt pơčur pơrơngiă kơ ƀing pô pơđar. Yêsu Khua laĭ: Hlơi pô kiăng tui Kâo, lui bĕ ñu pô, glăm kơyâo bơrơkal pô hăng tui bĕ Kâo. Ƀing ta pơđŏk amăng tơlơi mơak klă tui Matthêô 16 mơ̆ng glông 24. Lơm ƀing 11 pơđar čơkă tŭ Jua Adai, ƀing gơñu khĭn nao jơlan añ kơ tơnap tui Yêsu Khua. Tŭ ta anai, ƀing ta glăk hơdip amăng bơyan 40 hrơi. Yêsu Khua kiăng rĭm čô ƀing ta nao jơlan tui lui ta pô, pơrơngiă ta pô tui anai. Tal sa, tơdah ta ala iâu laĭ, ala nao pơ sang jơnum, ta lăng wơ̆t glaĭ, kiăng kơ ta kơman hăng pơplih, đah mơ̆ ƀing ta treng iâu laĭ hăng nao pơ sang jơnum. Tal dua, tơdah ta aka thâo khăp ôh sĭt nik, amăng bơyan 40 hrơi anai, ta lui ta pô, ta thâo khăp kơ arăng, khăp kơ ƀing soh sat, khăp kơ ƀing ƀun rin hin tap, hăng thâo pơpha brơi kơ ƀing ƀun rin dŏ jĕ giăm ta. Tal klâo, tơdah ta ngă ang, ngă mă, ta lăng wơ̆t glaĭ kiăng kơ ta nao jơlan yom rơnăng hăng ngă đet, hăng ngă na Khua Yang Adai kiăng. Tal pă, tơdah ta prơ̆ mia hiăp sat kơ arăng, ta lăng wơ̆t glaĭ amăng bơyan 40 hrơi anai, kiăng kơ ta thâo Khua Yang Adai khăp pap ta yơh, hăng ta thâo khăp pap kơ arăng mơ̆n. Kiăng kơ amăng bơyan 40 anai, ba glaĭ lu pơ̆ng ai Khua Yang Adai brơi kơ ta. Bơni kơ Khua Yang Adai. Rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta lăng wơ̆t glaĭ hơdip ta pô amăng bơyan 40 hrơi anai. Amen.